Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux zieqv duqv ganh se zuiz-mienh. Ging-Sou yiem Lugaa Sou da'5 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Lugaa Sou da'5 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, lomh nzoih zimh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Maaih hnoi nor, Yesu souv jienv Gen^ne^saa^letv Koiv-Dorn hlen. Mienh camv nyei mbengx jienv mingh Yesu wuov, oix muangx ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac. Yesu buatc i poux nzangv dingh jienv wuov koiv-hlen, mv baac zorqv mbiauz mienh cuotv nzangv mingh nzox ninh mbuo nyei mungz mi'aqv. Yesu bieqc poux nzangv. Wuov poux se Simon nyei. Yesu tov ninh nzaeng jiex mingh deix ziouc zueiz jienv wuov nzangv njaaux zuangx mienh. Yesu njaaux baac waac. Ninh mbuox Simon, Aengx nzaeng nzangv jiex mingh deix wuov maengx wuom ndo nyei dorngx borngz mungz njiec zorqv mbiauz maah! Simon dau, Ziouv aah! Yie mbuo ziangh muonz borngz gau kouv nzengc, yietc dauh mbiauz yaac maiv duqv. Mv baac yie ei jienv meih nyei waac borngz mungz njiec. Ninh mbuo ziouc borngz mungz njiec, duqv mbiauz camv haic. Mungz kaav deix huv mi'aqv. Simon mbuo ziouc yaapv ninh mbuo nyei zorqv mbiauz doic dorh wuov poux nzangv daaih tengx. I poux nzangv maaih mbiauz buangv nzengc, nzangv kaav deix zemh aqv. Simon Bide buatc hnangv naaiv nor, ninh ziouc gueic njiec Yesu nyei cing-mborqc ga'hlen gorngv, Ziouv aah! Tov leih go deix yie maah! Weic zuqc yie se zuiz-mienh. Ninh caux ninh nyei doic mbuoqc horngh haic, zorqv duqv mbiauz ndongc naaic camv. Caux Simon juangc gong wuov deix zorqv mbiauz doic, Se^mbe^ndi nyei dorn, Yaagorpc caux Yo^han yaac mbuoqc horngh. Yesu aengx gorngv mbuox Simon, Meih maiv dungx gamh nziex oc. Yangh naaiv jiex meih oix lorz mienh. Ninh mbuo ziouc tor nzangv cuotv wuom-hlen, yietc zungv ga'naaiv guangc nzengc gan jienv Yesu mingh aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac duqv doqc jiex daaih. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Ziouv Yesu ginv dauh baan sai-gorx. Mv baac ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc gorngv taux zieqv duqv ganh se zuiz-mienh. Mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih, naaiv douc Ging-Sou maaih 11 yiemc. Mv baac ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei gauh longc jienv jiex se yiem da'8 yiemc. Da'8 yiemc hnangv naaiv gorngv, Simon Bide buatc hnangv naaiv nor, ninh ziouc gueic njiec Yesu nyei cing-mborqc ga'hlen gorngv, Ziouv aah! Tov leih nqoi yie maah! Weic zuqc yie se zuiz-mienh. Yiem naaiv douc Ging-Sou, mbuo buatc mienh kungx zoux ei Ziouv Yesu nyei waac ziouc maaih mbuoqc horngh nyei sic cuotv. Se Simon Bide ziangh muonz ninh mingh zorqv mbiauz maiv zorqv duqv yietc dauh. Mv baac kungx muangx Ziouv Yesu nyei waac, borngz mungz bieqc wuom ndo nyei dorngx ziouc zorqv duqv mbiauz camv haic. Zaangh i poux nzangv buangv nzengc, zungv kaav deix zemh mi'aqv. Cuotv liuz naaic, yiem naaiv douc Ging-Sou mbuo aengx buatc yietc dauh mienh, se Simon Bide, zieqv duqv ninh ganh se benx zuiz-mienh. Weic naaiv, ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc-dauh gorngv taux zieqv duqv ganh se benx zuiz-mienh. Hnangv yietc gau nor, mbuo juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, yiem naaiv baamh gen nyei njien-youh haih zoux bun mbuo zieqv maiv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Da'nyeic ginc, zieqv duqv ganh se zuiz-mienh ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix hlo. Da'faam ginc, nyiemc zuiz bun Ziouv ziouc duqv Ziouv guangc nqoi zuiz yaac duqv Ziouv longc. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv faan nzuonx yietv nyeic faam nyei juangc jienv fei fangv dongh buo ginc mbuo gorngv jiex daaih. Da'yietv ginc, naaiv baamh gen nyei njien-youh haih zoux bun mbuo zieqv maiv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Mbuo duqv doqc Ziouv nyei waac gorngv jiex daaih. Yiem Lugaa Sou da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc, gorngv taux maaih hnoi Ziouv Yesu yiem Gen^ne^saa^letv Koiv-Dorn, aengx maaih norm mbuox heuc Gaa^li^li Koiv-Dorn. Gaa^li^li Koiv-Dorn naaiv mbuo heuc benx domh njaangh yaac duqv nyei, weic zuqc ninh faix nyei. Ninh leih maiv go 166 kilo feix bung hnangv. Gaa^li^li Koiv-Dorn yiem gauh aiv dongh lungh ndiev nyei koiv 200 nduoh ciqv, se benx yietc norm domh njaangh gauh aiv jiex yiem naaiv lungh ndiev ei ninh mbuo samx mangc daaih. Yiem naaiv lungh ndiev aengx maaih norm koiv gauh aiv jiex Gaa^li^li Koiv-Dorn, se koiv-daic. Gaa^li^li Koiv-Dorn fai maaih norm mbuox heuc Gen^ne^saa^letv Koiv-Dorn caux koiv-daic, naaiv se i norm koiv yiem I^saa^laa^en Guoqv. Yie sienx gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, camv mienh yaac hiuv nyei, weic zuqc Ging-Sou maaih camv norm dorngx fiev taux naaiv deix i norm koiv. Baqv bung maengx se Gaa^li^li Koiv-Dorn, naamh bung maengx se koiv-daic. Maaih diuh ndaaih nangx yiem baqv bung maengx Gaa^li^li Koiv-Dorn caux naamh bung maengx nyei koiv se koiv-daic. Naaiv diuh ndaaih se heuc Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv diuh ndaaih se dongh Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz wuov diuh ndaaih. Naaiv se mbuo juangc jienv gorngv mingh jangv deix bun mbuo hiuv taux Gaa^li^li Koiv-Dorn. Ziouv Yesu yiem jienv Gaa^li^li Koiv-Dorn njaaux zuangx mienh. Njaaux baac nyei ziangh hoc ninh heuc Simon. Heuc Simon aengx nzaeng nzangv bieqc wuom ndo nyei dorngx, aengx borngz nzunc mbiauz. Mv baac Simon dau Ziouv, Ziouv aah! Yie mbuo ziangh muonz borngz gau kouv nzengc, yietc dauh mbiauz yaac maiv duqv. Mv baac weic Ziouv yiem jienv ninh nyei nzangv, liuz ninh ziouc gorngv, Se gorngv ei jienv Ziouv nyei waac, yie aengx borngz nzunc. Ninh mbuo ziouc borngz mungz njiec, duqv mbiauz camv haic, mungz kaiv deix mbaaix mi'aqv. Simon ziouc yapv ninh mbuo nyei zorqv mbiauz doic dorh poux nzangv daaih tengx. I poux nzangv maaih mbiauz buangv nzengc, zaangh kaiv deix zemh aqv. Naaiv se Ziouv nyei waac duqv fiev yiem Lugaa Sou da'5 zaang, yiem da'5 mingh taux da'7 yiemc. Mienh muoz aac, zorqv mbuo ganh benx Simon Bide maah! Se gorngv mbuo benx zorqv mbiauz mienh, mbuo zorqv yietc muonz jiex daaih liemh dauh zungv maiv duqv. Liuz Ziouv heuc mbuo borngz bieqc wuom ndo nyei dorngx, yietc dangh duqv mbiauz camv gau, zungv maiv maaih dorngx daaih gaux dapv, aengx heuc mienh dorh ganh norm nzangv daaih tengx mbuo. Se gorngv ei mbuo ni, yie sienx gorngv mbuo oix dingc aqv. Mbuo a'hneiv dingc aqv, weic zuqc duqv mbiauz camv haic. Liuz Simon yaac fih hnangv nyei. Simon a'hneiv, Simon njien-youh gau. Se gorngv mbuo duqv mangc Ziouv Yesu nyei seix zeiv jiex fangx nangh, Mbuo ziouc buatc taux naaiv kang sic. Mbuo buatc Simon a'hneiv njien-youh jatv jienv zorqv mbiauz. Liuz Ziouv Yesu gorngv, Gaux aqv, gaux aqv. Simon Bide maiv muangx, maiv haiz, fai weic buatc duqv mbiauz camv gau, njien-youh caux a'hneiv jiex ndaangc ziouc maiv haiz Ziouv gorngv nyei waac. Kungx haaix zanc zorqv liuz mbiauz, maiv maaih gong zoux, zueiz jienv wuov nzangv mangc buatc Ziouv ziouc zieqv duqv ganh se benx zuiz-mienh. Yiem ndaangc wuov njien-youh a'hneiv jatv jienv zorqv mbiauz, Simon ziouc maiv maaih ziangh hoc hnamv taux ganh, maiv maaih ziangh hoc zaah taux ganh. Weic naaiv, ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoc-dauh se zieqv duqv ganh se benx zuiz-mienh. Mbuo yaac juangc jienv fei fangv da'yietv ginc gorngv taux yiem naaiv baamh gen nyei njien-youh haih zoux bun mbuo zieqv maiv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Hnangv Simon nor, weic duqv mbiauz camv a'hneiv njien-youh jiex ndaangc ziouc maiv zieqv duqv ganh se benx zuiz-mienh. Mienh muoz aac, yie ganh caux meih mbuo yietc zungv yaac fih hnangv nyei. Ih jaax hnoi mbuo lomh nzoih yiem jienv naaiv baamh gen. Yiem naaiv baamh gen maaih camv nyungc njien-youh gau, camv nyungc daaih haih yuoqc mbuo, haih zoux mbuov mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing, mbuov mbuo nyei sienx fim nyei m'zing, zoux bun mbuo ganh maiv zieqv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Mienh gox mienh maaih mienh gox nyei njien-youh daaih nduov zuqc. Mienh lunx mienh maaih mienh lunx mienh nyei njien-youh daaih nduov zuqc. Fu'jueiv nyei mienh yaac fih hnangv nyei maaih fu'jueiv nyei njien-youh daaih nduov zuqc. Zoux auv-nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei maaih auv-nqox nyei jauv, maaih auv-nqox nyei njien-youh daaih nduov zuqc. Weic naaiv, mbuo dauh dauh zuqc naaiv baamh gen nyei njien-youh haih nduov mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, haih zoux bun mbuo zieqv maiv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh, ziouc bun mbuo daamv hlo nyei zoux zuiz, maiv faix fim dongh mbuo zoux nyei sic, maiv faix fim dongh mbuo gorngv nyei waac caux hnamv nyei jauv. Mienh muoz aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc faix fim, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi mbuo. Mbuo oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc se benx zuiz, haaix nyungc se benx horpc nyei jauv, zoux haaix nyungc se duqv yietc liuz nyei maengc, caux zoux haaix nyungc zuqc dingc zuiz yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz. Weic naaiv, oix zuqc faix fim taux yiem naaiv baamh gen nyei njien-youh haih nduov zuqc mbuo, haih zoux bun mbuo meih jienv mingh, zoux bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv, la'kuqv Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo. Mbuo juangc jienv fei fangv da'yietv ginc gorngv jiex daaih, yiem naaiv baamh gen nyei njien-youh haih zoux bun mbuo zieqv maiv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Taux naaiv mbuo aengx juangc jienv fei fangv da'nyeic ginc gorngv taux zieqv duqv mbuo ganh se benx zuiz-mienh, ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Ziouv nyei waac yiem Lugaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv hnangv naaiv. Simon Bide buatc hnangv naaiv nor, ninh ziouc gueic njiec Yesu nyei cing-mborqc ga'hlen gorngv, Ziouv aah! Tov leih go deix yie maah! Weic zuqc yie se zuiz-mienh. Ndaangc jiex daaih, weic duqv mbiauz camv zoux bun Bide njien-youh a'hneiv dingc aqv. Liuz taux zorqv liuz mbiauz nyei ziangh hoc, zueiz jienv nzangv, ziouc mangc taux ninh ganh, buatc taux ninh ganh, yaac mangc jiex Ziouv Yesu, buatc Ziouv Yesu gorngv nyei waac caux cuotv daaih nyei sic. Simon ziouc buatc taux ninh ganh se benx yietc dauh zuiz-mienh, maiv puix duqv nitv fatv Ziouv. Mv baac buatc taux Ziouv Yesu ndongc haaix nyei hnamv ninh, zueiz jienv ninh nyei nzangv njaaux zuangx mienh, aengx tengx ninh zorqv duqv mbiauz ndongc haaix nyei camv. Yie sienx gorngv Simon nyei hnyouv hiuv dingc gorngv, yiem naaiv norm koiv nyei mbiauz maiv haih yietc dangh zorqv duqv camv ndongc naaic. Se gorngv yietc dangh zorqv duqv mbiauz camv ndongc naaic, kungx maaih mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Zoux mbuoqc horngh nyei sic cuotv liuz mv maaih haaix dauh se dongh Ziouv Yesu zueiz jienv Simon nyei nzangv wuov dauh Ziouv, se dongh yiem Gaa^li^li Saengv jiez gorn zunh doz wuov dauh Ziouv Yesu, se dongh yiem Kaa^mbe^naa^um Mungv wuov dauh Ziouv Yesu, dongh haih zunc heuc guaiv mienv cuotv wuov dauh Ziouv. yaac dongh tengx Simon nyei maa-diev zorc longx baengc hutv nyei baengc. Yietc zungv dongh naaiv deix cuotv daaih nyei sic Simon hiuv nyei, mv baac maiv gaengh gaux zoux bun ninh haih fingv jiex daaih hiuv duqv gorngv ninh se benx yietc dauh zuiz-mienh. Ih hnoi, dongh naaic dauh Ziouv haih hingh jiex mienv nyei hungh, haih zunc duqv mienv cuotv, haih zorc longx nyungc-nyungc baengc yiem jienv Simon nyei nzangv. Jiex daaih yietc muonz ninh borngz mbiauz kouv gau, laaiv gau, mv baac maiv duqv yietc dauh. Ih zanc Ziouv gorngv heuc ninh bungx njiec ndo deix nyei dorngx, ziouc duqv mbiauz camv haic. Weic naaiv, yietc nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh ganh buatc yiem taux ninh ganh nyei ziangh maengc, Simon Bide ziouc hiuv duqv gorngv ninh se benx zuiz-mienh. Hiuv duqv gorngv yiem jienv ninh nyei nzangv wuov dauh Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh nyei Dorn, dongh ninh ganh nyei baeqc fingx doic jiex doic mbenc ziangx hnyouv zipv wuov dauh Njoux Ziouv, se dongh Giduc, dongh Tin-Hungh orn daaih wuov dauh weic njoux ninh mbuo. Ih jaax hnoi, weic mbuo maiv maaih gaux sienx fim, mbuo ziouc maiv duqv buatc dongh zinh ndaangc hnoi nyei mbuoqc horngh sic. Mv baac se gorngv mbuo longx-longx nyei zaah, mbuo yaac fih hnangv nyei buatc Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic jiex mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, jiex laangz zong doic, jiex jiu-baang doic. Yietc zungv nyei sic haih zoux bun mbuo fingv jiez daaih, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo se benx zuiz-mienh, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei hnamv ndongc haaix hlo, ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv bun taux mbuo. Ga'nyiec maiv gaengh hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo tauv nyei qiex, ninh mbuo nyei m'zing buatc nyei deic-bung, ninh mbuo nyanc nyei hnaangx, hopv nyei wuom, ninh mbuo nziex gorngv naaic ganh duqv daaih. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei m'zing buatc, mbuo nyei hnyouv hnamv oix zuqc caux ninh mbuo maiv fih hnangv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih. Mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc nyei m'zing jaax buatc, oix zuqc maaih naaiv nyungc nyei sienx fim. Hnangv Simon nor, hiuv duqv gorngv naaiv deix mbiauz camv ndongc naaic, se maiv zeiz la'guaih cuotv daaih. Se maiv zeiz yietc dangh naaiv deix mbiauz daaih gapv zunv daaih yiem yietc norm dorngx, bun ninh haih zorqv duqv camv ndongc naaic. Mv baac sienx gorngv yiem naaiv deix sic maaih Ziouv nyei buoz tengx jienv. Maaih camv mienh nyei sienx fim sienx gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau liuz bun ndau-touv ndau-beih yiem jienv naaiv, nyungc-nyungc saeng-kuv caux mbuo mienh yiem jienv naaiv baamh gen. Liuz Tin-Hungh mingh ganh norm dorngx mingh nziaauc, mv maaih Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen ziux goux baav mangc jienv mbuo. Liuz taux dongh Ziouv daaih wuov norm hnoi, Ziouv cingx aengx nzuonx naaiv norm ndau-beih daaih, cingx daaih siemv naaiv norm lungh ndiev caux zipv dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx hnangv naaic nor, se sienx maiv zuqc, weic zuqc Ziouv zeix naaiv norm baamh gen daaih, nyungc-nyungc Ziouv goux mangc jienv, Ziouv baav jienv. Yiem naaiv baamh gen cuotv daaih nyei sic maaih deix ei baamh mienh nyei eix zoux, weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Tin-Hungh ziouc sueih ninh mbuo nyei eix zoux, Ziouv ziouc maiv gunv ninh mbuo. Mv baac yietc zungv cuotv daaih nyei sic maiv maaih yietc nyungc haih zoux duqv waaic, haih zoux duqv pien Tin-Hungh nyei za'eix yiem naaiv norm lungh ndiev. Weic naaiv ih hnoi mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv taux zien leiz, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, naaiv se mbuo aengx gauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se benx zuiz-mienh. Mbuo maiv puix duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo, se zien hnamv, yietc liuz nyei hnamv. Mbuo hnangv Simon nor, mbuo maiv gaamv nitv fatv Ziouv, weic zuqc mbuo se benx zuiz-mienh, Ziouv se benx cing-nzengc. Mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih, njoux mbuo cuotv daaih, bun mbuo maaih norm dorngx yiem, mbuo duqv leiz heuc Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ndaangc mbuo nyei buonc se yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz zuqc siouc kouv, mv baac ih zanc mbuo duqv maaih buonc yiem wuov tin-dorngh yietc liuz njang-laangc nyei guoqv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuc nzung ceng Ziouv Tin-Hungh ndaangc. Mbuo zaux zoux jienv gong mingh, aengx yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie nyei m'zing mangc ziepc nzaangc jaax, sienx gorngv yie hnamv haiz Ziouv. Ziouv Yesu, Ziouv gouv yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yie zuov jienv yie nyei qiex jorm. Maaih haaix dauh haih benx hnangv duqv Ziouv yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih? Maaih haaix dauh haih lengc daaih weic mbuo cuotv liuz mbuo nyei Njoux Ziouv? Ziouv Yesu, Ziouv gouv yie, zanc-zanc oix mangc jienv yie. Tov Ziouv bun qaqv yie, zoux gan jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv ganh caux yie zuov jienv yie nyei qiex jorm. Da'faam ginc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz ziouc duqv Ziouv longc. Ziouv nyei waac yiem Lugaa Sou da'5 zaang, yiem da'8 yiemc gorngv jienv mingh taux 11 yiemc. Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaiv. Simon Bide buatc hnangv naaiv nor, ninh ziouc gueic njiec Yesu nyei cing-mborqc ga'hlen gorngv, Tov leih go deix yie maah! Weic zuqc yie se zuiz-mienh. Ninh caux ninh nyei doic mbuoqc horngh haic, zorqv duqv mbiauz ndongc naaic camv. Caux Simon juangc gong zoux wuov deix zorqv mbiauz doic, Se^mbe^ndi nyei dorn, Yaagorpc caux Yo^han, yaac mbuoqc horngh. Yesu aengx gorngv mbuox Simon, Meih maiv dungx gamh nziex oc. Yangh naaiv jiex meih oix lorz mienh. Ninh mbuo ziouc tor nzangv cuotv wuom-hlen, yietc zungv ga'naaiv guangc nzengc gan jienv Yesu mingh aqv. Mbuo buatc taux Simon Bide nyei ziangh maengc, hiuv duqv ninh ganh se benx zuiz-mienh, liuz ninh nyiemc zuiz bun Ziouv, liuz ziouc duqv Ziouv longc ninh zoux Ziouv nyei kuv gong, duqv Ziouv Yesu ginv benx zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Simon Bide hiuv duqv hnangv naaic, ninh ziouc gan jienv Ziouv mingh aqv. Dongh ninh maaih nyei yietc zungv se nzangv caux mungz, ninh ziouc guangc yiem jienv wuom-hlen, ziouc gan jienv Ziouv mingh. Simon Bide nyei maengc bun yie caux mbuo lomh nzoih duqv buatc taux yietc dauh mienh nyei ziangh maengc hiuv duqv ganh se benx zuiz-mienh, hiuv duqv mbuo ganh maiv puix Tin-Hungh nyei hnamv, nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh liuz, ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh longc. Ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh se benx yietc dauh zuiz-mienh, maiv puix yiem dongh Tin-Hungh nyei hnamv, mv baac duqv Tin-Hungh daaih hnamv mbuo, njoux mbuo yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, zuoqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih, liuz ziouc nyiemc mbuo nyei zuiz, zaatv mbuo ganh njiec, ziouc duqv Tin-Hungh bouh mbuo faaux, hnangv yiem Matv^taai Sou 23 zaang 12 yiemc gorngv nor, Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Mbuo zaatv mbuo ganh, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh bouh mbuo faaux, taaih mbuo, longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Weic naaiv, oix duqv Tin-Hungh longc mbuo zoux ninh nyei gong, da'yietv se oix zuqc zaatv mbuo ganh njiec, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic se mbuo oix zuqc siev jienv, Oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc jauv dongh haih baeng mbuo, dongh haih yuoqc mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, liuz ziouc yangh gan jienv Ziouv mingh, hnangv Simon Bide nor. Se gorngv yietc dauh mienh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc duqv Tin-Hungh ginv, duqv Tin-Hungh longc zoux ninh nyei gong nor, za'gengh maaih jaax-zinh haic. Sienx gorngv maiv zatv ganh njiec, maiv nyiemc ganh zoux faix, maiv nyiemc ganh nyei zuiz nor, wuov dauh mienh Tin-Hungh ziouc maiv longc. Weic naaiv da'faam ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiez daaih, se mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi mbuo nyei zuiz, yaac duqv Tin-Hungh longc mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun taux yie ganh caux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo zatv mbuo ganh njiec, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, duqv Ziouv Tin-Hungh ginv mbuo, yaac longc mbuo, liuz mbuo ziouc maaih qaqv zanc-zanc zoux Ziouv nyei gong. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo weic Ziouv zoux nyei gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zungv juangc jienv muangx dienx taaih. Tov mbuo yietc zungv liouh jienv hnyouv aengx muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv